Iterluaritsi, neriuppunga sinilluarsimassasusi. Ullaaq manna yogassaagut. Yogarnitsinni atorfissaartipparput allequtaq, pujaatsoq taavalu aqimaartoq aamma natersuaq, qarussi natersuaq ajunngilaq. Aamma angalanermi nassartakkagut allequtat aamma atorsinnaakkutsoorput. Yoga kikkunnilluunniit aallunneqarsinnaavoq, meeqqaniit arnat angutit utoqqaallu. Kikkulluunniit tikilluaqqusaapput, aamma eqaakkaluaraanni, eqaraluaraanniluunniit aallunneqarsinnaavoq. Eqaalliartorneq anguneqarsinnaavoq aalluttaraanni. Pallorluta takutilaassavara siullermik, aallartissaagut pallorluta. Eqqaamallugu nukigut atorluaqqissaassagatsigit ammut arriitsunnguamik aammalu eqqaamallugu anersaartorluartassagatta sorlutsinnik itisuumik puagut silaannarmik immerluariarlugit taavalu arriitsunnguamik sorlutsinnik aamma silaannaq anisillugu. Talisisiariarlugit saassinnut, niaqorsi ammut, qaarsi ammut. Taava ilumut itisuumik anersaarluariarlusi. Talisi illuttut qummut kivissavasi timersi sinera natermiitsillugu, niaqorsi ilanngullugu qummut. Sapinngisamik talisi cirka 30 centimeter missaani qorutta. Siaarlugit itisuumik anersaartorluarlusi aqqaamanata. Tassani qiterput nulugullu nukkissassagatsigit uninngatilaarlugu tassani. Anersaartorluarluta. Aap, arriitsunnguamik ammut. Anernerput sioqqilaariarlugu. Aap, taava massakkut nissugut illuttut isikkagut qummut. Ilummut anersaarluariarluta. Silammut anersaajutigaluta nissugut tunumut kivissavagut seeqqugut ilanngullugit. Aamma sapinngisamik qummut tamaat. Tassani aamma qiterput nissugullu, nulugullu nukkissarpagut. Anersaartorluarluta. Aap, ilummut arriitsunnguamik ammut. Anersaartorluaqqilaariarluta. Ilummut anersaarluaqqeriarluta tamatumuuna taligut nissugullu illuttut qummut. Ilummut. Silammut arriitsunnguamik qummut aatsaannguartut taamaallaat tamatumuuna illuttut siassavagut. Tassani aamma qiterput tunorput tamaat nukigut atorpagut. Aqqaamanata. Arriitsunnguamik ammut. Eqqaalaassavara, innersuussinnaanngilara naartusut pallorlutik yogaqataanissaat. Naartugaanni maanut ajoqutaasinnaammat. Taava talersi saamerleq tunumut isigarsi saamerleq tigullugu najummillugu aamma illua talerperleq isigarsi talerperleq. Tigulluariarlugu illuttut ilummut anersaarluaqqeriarluta. Silammut anersaajutigaluta seeqqugut qummut allaaqqalaarlusi. Taava seeqqugut qummut, timersi qummut, qummullu qiviarlusi. Taavalu anersaartorluarlusi. Tassuuna aamma talisi malugisinnaavasi tasitsaarluarlusigit. Aap, ilummut arriitsunnguamik utimut. Torrak. Anersaartorluaqqilaariarluta. Aap, taava massakkut ikusisi assasilu natermut Sanissinnut ilillugit, inissilaariarlugit tutsillugit natermut. Ikusilu ivianngitsoq nalaaniitissinnaavasi. Ilummut anersaarluariarluta. Silammut anersaajutigaluta qummut, qungaserput, qiterput, qummut siaassavarput, timitta affaa qummut inissillugu anersaartorluarluta. Aap, ilummut arriitsunnguaniarmut. Torrak. Aap, tamatuma una assagut. Ivianngitsoq nalaanut inississavagut natermut, taavalu ikusigut natermiitsinnagit tamatuma una. Ilummut anersaarluariarluta. Silammut anersaajutigaluta kiveqqissaagut, timerput tamaat qummut. Taligut siaarlugit, taavalu qilaammut qiviarluta, anersaartorluarlutalu. Qiterput tasitsaarluarparput taamaasillugu. Aap, ilummut arriitsunnguaniarmut. Torrak. Aap, taava massissaagut. Talittanut kiatorlugit seeqqutsinik massilaariarluta. Sisamanik inississaagut, taligut ammut seeqquullu tutsillugit. Annikitsunnguamik allaaqqalaarluta. Aap, anersaartorlualaariarluta. Taava ikuserput saamerleq ammut natermut tutsissavarput, taavalu tallorput attorlugu imatut inissilaariarluta. Talerperlermik assassinnik niaqussi qulaanut inisseriarlugu ilummut anersaarluariarluta. Silammut anersaajutaa talerpiata tungaanut niaqorput sangutissavarput qungaserput. Taavalu natermut tutsillugu ikuserput talerperleq. Itisuumik anersaartorluta. Timersoq sukkaqqatinnissavarsi. Qungaserput taamaasillugu qulaani ammut tasitsaarluarparput. Aap, ilummut, arriitsunnguamik utimut. Sisamanik inisseqqilaariarluta. Assinganik tamatumuuna talerperleq ikusersi natermut tallorsi inisseriarlugu. Assat saamerleq qummut, niaqussi qulaanut, ilummut. Silammut arriitsunnguamik ikusersi saamerleq natermut. Qilaammut qiviarsinnaagussi. Yogarneq sallaatsumik ingerlanneqartarpoq. Kisianni yogariutit assigiinngitsorpassuupput. Uani massakkut ingerlattagarput arriitsunnguamik anersaartornerput ilaatillugu. Yoga aamma tarnimut timimullu peqqinnartuuvoq. Eqqississimaarnartuulluni, eqqissinarluni, qasuernarlunilu. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Sisamanik inisseqqagallassagut. Aap, taava assassi saamerleq sannikartillugu, talerperliup tungaanut inissillugu, sannikartillugu, taavalu ikusersi saamerleq natermut inisseriarlugu. Talerperleq tunumut, taavalu niorsi saamerleq tunumut kivilaariarlugu. Uani balancersi nassaariniaqqaalaarsinnaavarsi, timersi nammineq malugalugu, oqimaassusersilu aqullugu balancersi nassaarilaariarlugu tunumut isigarsi tigusinnaagussiuk. Eqarnarpat uunga killissinnaavusi, kisianni aamma Imminut piumaffigilaarluni misilinneqarsinnaavoq tunumut niu kivillugu. Itisumik anersaarluariarlusi. Silammut, seqummut, timerseqummut, qilaamullu qiviarlusi. Nukkiornalaarsinnaavoq. Anersaartorluarlusilu. Aap, ilummut arriitsunnguamik avatimut. Torrak. Oqareernittut. Eqalaaraanni ajunngilaq. Anguneqarsinnaapput. Yogallattaarnermi eqaalliartorneq. Aap, massakkut taava talerperleq. Assassisanguteriarlugu sanimut. Saamiata tungaanut qanilleriarlugu. Ikuusersi talerperleq natermut. Taava balancersi aamma nassaarinialaassavarsi, seeqqorsi talerperleq tunumut. Isigarsi tunumut. Taava balancersi nassaariniarsarissavarsi. Assassi saamerleq tunumut, isigarsi tigoriarlugu ilummut. Silammut, tunumut, tunumut, tunumut. Qitersilu qilaamullu qiviarlusi. Ilungersunalaarsinnaavoq. Kisianni ilungersunngikkaanni iluaqutissartaa sunniuppallaarsinnaannginnami. Aap, ilummut arriitsunnguamik. Sisamani inisseqqilaassaagut. Aap, taava suli seeqqusi tunngatillugit allaalaassaasi. Isikkasi imminut attuutillugit tunuani. Talisi saassinnut inissilaariarlugit, ilummut anersaarluariarlusi. Silammut anersaajutigalusi ammut ingikkiartussaasi talisi siaarlugit, nioqorsi ammut. Timersilu qasukkarlugu. Anersaartorluarlusi. Taava massikkiartussaasi ilummut anersaarluariarlusi. Qiteralissi naqqaninngaanniit qummut. Naggataatigut qungasersi kingulliullugu. Aap, taava massilaassaagut. Misilillugu talisi atornagit massillusi misilissinnaavarsi qummut. Balancersi aqullugu taavalu qummut. Sådan. Kiak. Eqqaamallugu imilaartassagassi aamma. Nikuilluta aagut ingerlaartillualaariarlugit peqeqqanikuugatta. Yes, nikuilluta massakkut balancerput nassaarilaariarlugu eqqaamallugu naatta nukii qeqqanittut maaniittut atorlugit balancerput aqunniarsarissagatsigu. Siullermik niorput saamerleq tunumut kivissavarput, oqimaassuserput talerpimmut inisseriarlugu. Arriitsunnguamik assapput saamerleq atorlugu, tigoriarlugu niorput illuanillu. Taava isigarput tunumut nulutsinnaqillugu. Taavalu tuigut tunumut sapinngisarput tamaat ikusigullu. Qiterput narlortilluarlugu. Itisuumillu anersaartorluta. Aap, ilummut arriitsunnguamik utimut. Torrak. Arriitsoralaarannguamik nammineq sukkassuseq malillugu ingerlatiinnartassavarsi. Illualu massakkut talerperleq tunumut, balancersi nassaarilaariarlugu. Arriitsunnguamik tunumut. Illuttut tigoriarlugu isigarsi nulussinnaqillugu, qitersiaarlugu, tuisi tunumut, ikusisilu itisuumillu anersaartorlusi. Unitsungamiammut. Torrak. Aap, taava massakkut niorsisaamerleq krydserlugu illuanut inisseriarlugu isikkasi nallorissinnaagussigit qitersisiaarlugu talisi qummut illuttut siaarlugit naqinnitigittut inissillusi. Tassani aamma balance maluginiarsarissavarsi aqunniarsaralugu. Itisuumik ilummut anersariarlusi. Silammut anersaajutigalusi timersisangutissavarsi. Talisiunngitsoq, talisi siaaqatinnassavasi illuttut. Taava timersisangutillugu illuanut. Iiga illuatungaaniittumut qiviarsinnaagussi. Ilummuutimut. Silammut illuanut. Aamma taamatut iiga illuatungaaniittoq qiviarsinnaagussiuk. Qitikkut malugisinnaavarsi taavalu tuikkut. Ilummut arriitsungamiutimut. Torrak. Sukkulluunniit yoga ingerlassinnaavarsi. Ullaakkuuppat, ualikkuuppat, unnukkuuppat. Timerput eqqissitilaarsinnaasaratsigu taamaasillugu. Qujanaq ullumikkut peqataaqqissinnaagassiuk. Neriuppugut aqagu aamma peqataaqqikkumaartusi. Namaste.